Үтүөкүнүнэн бүгүн биһиги саҥа эфир бытыгар мен эһиэхэ Королевская Сафора диэн витамин туһунан кэпсиэппин баҕарам. Аныгы үйэҕэ дьахтар үлэтэ эр киһинтэ тэҥҥэ үлэлиир буолан, ону кытта дьиэти нуотун, үлэтин, оҕолорун кытта бартын силбиэн үлэлиир буолан, элбэх предприниматель кыргыттар баар буоланнар, эр киһинтэ тэбистэҥҥэ үлэлэһэммит, даже эр киһи үлэлиир буолбут да. Ол иһин ону кытта стресс элбээтэ, дьахтарга стресс элбээтэ, аспыт үөлбүт, качеството мөлтөөтө. Инне гынан дьахтар урут дьордон биэстэрин кэнниттэн биоһон биэс саастарыгар климакстыыр буоллахтарына билигин климакстыыр олус эрдээтэ. Холобура оту биэстэригэр дьордоннарыгар уже хорохчун уже маннык гормональный улларыйылар тахсаннар элбэх маннык куһаҕан түгэннэр үөскүллэр да. Онно бу атами корейская компания именно дьахталларга анаан Королевская Сафора Queen диэн чүө баҕай препарат айбыта. Коробкатыгар сүүс-сүүрбэ капсула киирэр 1 грамм рассчитанный. Ол туһуна мен кылгастык эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын. Так, витаминный комплекс для женщин Сафора Queen поддерживает женское здоровье в период менопаузы, улучшает кровообращение, понижает уровень холестерина в крови. Эпиккерлы хаммы тергииригер көмүлөһөр, холестерин аччыырыгар эмиэ туһалаах. Витаминный комплекс также благотворно действует на состояние кожного покрова. Олата бу витаминистэккэ дьахтар именно бу туга здоровьета тупсар, кожата баттаҕайан барыта тупсан барар. Плоды Сафоры японской замедляют процессы старения. Киһи клеткатын вредный бу окружающий тас эйгеттен харыстыыр, ону кытта дьахтар иммунитетин көтөҕөр, уонна коллаген, уонна эластан биһиэхэ үчүгэйдик маннык туохтуругар тахсарыгар көмүлөһөр. Коллаген, уонна эластан туһуна мен бахта кэпсээн турабын. Коллаген диэн биһиги бу кожабыт, опсанын биһи организмы барыта строительный материалы буолар. Отут биэс саас кэнниттэн коллаген организмы вырабатывает дыра, аҕайыр аччыырда. Ол иһин биһиги извне эби дополнительно либо коллаген иһэхтэхпит, либо бу коллагены тахсарыгар стимулируйдур витаминдери иһэхтэхпит. Коллагенмыт аччаатар аччаан иһэр холбура хүүбүс саастан уже максимальный коллаген охтахарыта организмыңа кытчаан иһэр да. Ол иһин после 35 уже заметно возрастные изменения тахсан иһэллэр. Холбура уже сырайбыт туга бу кожаты маннык тутан көрдөкка уже сыннаабы. Билигин тутан көрүң кожаҕат хайдағай сыннаҕастуу, кытаанах буоллаҕаны өссө коллагенгыт бар. Оттон хин үлэлиир да вырабатывайсыгына. Хорохтар кеннери эрдэ баҕай сыннаан хаалар. Вот. Уонна холбура оту биэсин кенниттэн морщинкалар тахсан бараллар. Олаата коллагенгы таҕыйыр аччыырда. Коллаген онна эбиитин үчүгэйдик уҥуохтан бульоннаммыт миннерге, үчүгэйдик оргуйбут миҥҥэ, дырһаанка да халадьыаска эген элбэх бар. Витамин С элбэхтэ иһиэххэтиннаада, потому что коллаген оҥоһулларыгар именно витамин С көмүлөһөр. Витамин С-ны биһи организмы пээтэ оҥорбот, биһи ону туухтан туораттан эралабыт. Например, витамин туухтартан, овощилартан, фрукталартан да. Так, дальше агыбыт. Уонна буллагана Сафора истэккэ бу эмиэ эппиккэрлы возрастные изменения начинают появляться звездочки на ногах, да, тымырбыт маннык көстөн хайыыр тахсан барар. Капиллярдыр хайылар, поражение алыналар, ол иһин эмиэ ондукка эмиэ абыраллаах.
Препарат также эффективен при профилактике лучевой болезни дебиттер. Олата ким билигин химиотерапия барахыджар оннук жоңго эми эффективны. Поражение сердечной мышцы. Сүрях үшкөйдүкле диригер туруктаах боларыгар эмие бу сафораны хиякканада оны кытта сүхүөх улубра сүрях ырыта, тымыры ырыта, оны кытта бу кожа кыржыйтада онна ревматоидный артериттар, оннук манны бу сүхүөхтерге кислота, мочевой кислота монюллара эм барыта бир сибэстэх, бу уже сахарын ытта сибэстэх. Олихин эми онна еді орду. Чем же так хороша королевская сафора дебиттер, онна маннык барытын перечислигимиттер. Бастыгынан укрепляет женский организм. Эппетим курдук бу бир курс, полный курс бир ягыт жактары түнен организмыңыт турууран барар. Снимает симптомы климакса. Климакс ол сыраханнык сорох кемге ахар, онна каханды бесследно сүтпет симбир, бу климакстагы кихиеха климакс сола жактар организмгар халар. Олихин климакс симптомнара чепчикитик ахалларын курдыккана бу сафораны хиекканат. Регулирует уровень гормонов, продлевает активность функций яичников. Олата жактар гормондан турарда. Бихи бартын гормоннан, чувствоватынан, эгин бартын бахарапта. Олихин бихи гормонмот маннык барда хөвүнен сырыттагына жактар организма жактар организма сөптәк түгелер болар. Эннегенен доктор өсчө даганы өртөлларга доробай сылжар. Препятствует появлению остеопороза. Эпидем курдук бу умохпут, сүхүөхпүт, ырытын доктор атчатар, онна доктор блокирует туда. Оказывает антиопухолевое действие. Олата билербек курдук, оту бейскенте неген новообразованиялар жактар өттүнен яичниктерга, төске, биллердик элбәтигендики да, ондук бар болара. Вот, маны хер боллах бутна антиопухолевый действиялах олихин доктор. Кихи доробията именно зини кухаган ырыларда оксухар. Укрепляет кости, остеопороз enda, умохбутун доктор бөгөргөтөр. Ханарастырыбит онна хан эргерин тупсарар. Холестерин, онна сахар, ханга бары атчатар. Оны гыттаме оксухар. Ханарастыр иннегенен холестерин, сахар крови эми жойдиккеннер. Иммунитет көтөгөр, кожа быт, тупсарыгар абраллах онна кыржын токтотор. Эппи курдук нербе оскутар, ол нербе оскуттагына кихи утуяра, турара, эгин тенинен барар. Кихи шүгөлдүк утуяр боллагана нербете шүгөй состояниялах боллагана кихи туруга эме тупсар, доробията эме бөгө болар. Тох тиллер батта все болезни от нервов тиллерти окурдук. Препарат также эффективен при профилактике лучевой болезни, поражениях сердечной мышцы, суставов вследствие ревматоидных заболеваний. Эпидемда способствует заживлению язвенных желудочно-кишечного тракта. Олата язвенный поражениялах боллакка очогоско онно ми үчүгей. Аны туох ырыларга үчүгей ден сурибыттар. Гипертоническая болезнь, гломерулонефрит, бюрырытада, тромбоцитопенический пурпур, сахарный диабет, борется с бессонницей, способствует заживлению язвенных поражений. Вот.
Аны билигин туох витамин киирери Сафора бытыгар ол туһуна немие кылгастык ахтанааһым. Так, японская Сафора ол ити үнәйи бэйди киирер, оны кыта изофлавоны, линолевая кислота, олата омега-6, витамин D, Е, К, экстракт соевых бобов, экстракт граната, корни тростника, экстракт анжелики, белый корень, пексо. Сафора богата рутином. Ол тугуй рутин. Үпшегере билергит булон. Это вещество, которое эффективно при профилактике целого ряда сердечно-сосудистых заболеваний. Рутин Сафори восстанавливает и сохраняет эластичность сосудов. Билеген сүрахырыта давление лахы уже булыры приобрело молодую форму. Да? Урут джастары рылара болдағана билеген эдер жонемие олысыджар болулар. Вот именно сердечно-сосудистые заболеваниялар, бу сосудтар быт бöҕөбуолларын туһугар, холестериновый бляшка, отложенията атчырын туһугар бу Сафора олусучуэйди күлэлир. Витамин D облегчает течение менструации. Бу витамин D бар Сафорага, ол облегчает течение менструации и также эффективно заботится о костях в здоровом состоянии кожи. Витамин Е – отличный антиоксидант, являющийся защитой клеточных мембран от повреждения. Билербик курдук биһиги барыта полностью тиспит, баттахпыт, кожа быт, ис органнар быт, эппит, барыта именно клеткалерден турар, да? Именно бу Сафора биһи клеткалерден питайдыр, инне гынан биһиги тухпут гастыгынан Зуардака хатык. Канараллы. Так. Антиоксидант олата тох бар вредные веществалары биһи организмбыттан эмиэ ырастаан таһары. Онна клеткалары эпидем курдугда. Принимая этот комплекс, вы надолго сохраните красоту и молодость. Иккили капсуланы күнгө икките хеллери толатып, күнгө түөт капсула хеллери. Хастырда онна кеhe. Рекомендовано принимать с 35 лет и до глубокой старости дебиттер. Гынам баран, мен саных бар. При менструации иген эдертағаны кыргыттарга проблемалар бар болар, истерин түгағыджар, болезненная менструация болуын сөпта или гормональный сбой в организме барын сөп. Оннук түгәңе бу биһиги Сафора бытын ихер эме рекомендованный. Тоҕо тиэтер именно бу жактар туга витамине. Ону өйдүөк бүтүннаада. Эппитим курдук сүүсүүбэ капсулалах, бир коробка рассчитана именно бир ыйка. Бу курдук кыратык бу Сафора вот туһунан кэпсээтим. Сафора Россияга соох биһиги Кореяттан ыра сакаастыыбыт. Орто сыаната примерно үсаңартыһынча эппикке дылы бу билигин $, туга хамсыы турар. Ол доллар тугуттан курсуттан эмиэ зависит. Ханны кэрекемге сыынта түһүөнсеп, ханны кэрекемге сыынта наоборот үрдээн биирэнсеп. Туох амит вопростаах боллаккатына комментарийга хуруйум. Лайк плюс сердечко баттыргытын, лайк баттыргытын умнумаң тоҕо диэтер хас эти лайк баттаатаккытына элбэх киһиэхэ рекомендацияга киирэр бу видео оччоҕоно биһиги эһиги эми ханны кэрэ киһи именно бу эми көрдүүһүттэр буоллаҕына киниэхэ тиийэнсеп оччоҕоно эһиги эми туухары үтүүнү оҥоруга эми кыттыгастаах буолагыт репост туоккутун сөп самолетиги баттаан бараҥҥыт наадыйар киһигитигэр кимиэхэ билигин эбэһэт маннык витамин наадатын өйдүүр буоллаххатына билэр буоллаххатына ол киһиэхэ репостаан сылканы бэссэн көрдөрүөккүтүн сөп барыгытыгар